E ten munti pais ki ta fla, ah, N ten ki ta trabadja dos, tres trabadju, kuatu trabadju pa N pode da nha fidju du bon i du midjor. Akridita ma kel du bon i du midjor ku ta da-l, kel tenpu ku ta perde ku el, nada di kel bon i du midjor ku ta da-l ka ta kunpra, ka ta konpensa. E dipôs é sinplis, é sô kiston di es pensa Ka ta nes mésmu, kal konpensa. ki é midjor rikordason ki bu ten ki bu pai ô bu mai kantu bu éra pikinoti? Foi di kel Bens sapatilha, materiais foi di kel ka sapatilha ki el konpensa. kunpra-u Si é ke kunpra-u ô foi di kes mumentus ki nhos pasa na algun lugar ki nhos baba djuntu. Pamodi é ka ben material ki ta faze un kriansa gosta di bo más. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Fé ma nos dos. Olá, nha nómi é Miriam, kel é nha maridu Roni. Olá, pesoal. Nos dos nu ta faze parti di kanal Konbersas di Kazal, Kazal ku Kapa, undi na ki nu ten nos pájina na YouTube, nu ta faze vídius di rilasionamentu entri rilasionamentu a dos di kazal. Bo ki sta li, ki sa ta odja nos vídius, nu ta pidi-u algu ki é ka mutu inpurtanti pa bo, mas ki ta faze tudu diferénsa. Ativa sininhu, subskreve na kanal i partilha es vídiu ou más vídius ki nu tiver na pájina ku más algen, prinsipalmenti kazal di malta jóven i non só. Nu sta li pa nu ben partilha ku nos nos spiriénsia au longu des 7 anus ki nu sta djuntu, fala sobri temas di kuzas ki nu pasa, ki nu ta ben pasa i forma mo ki nu trapasa-s, difikuldadis i vantajens ki nu tevi, tudu kel ki nu prende i tanbe nu kre prende más algun kuza ku otus pesoas, nu kre troka spiriénsias. Enfin, nu krê interaji ku más kazal i prende mutu más. Nu ka sta li sô pa nu inxina, si ben ki nu ka sta li pa nu inxina mésmu, Nu nos é sta ka li pa partilha, profesoris, nu sta li mas pa nu sta li partilha. pa partilha nos konhisimentu, nos spiriénsias. Izatu. I oji tema é kria un fidju na stranjeru i N ta pasa palavra pa nha maridu, el ta da un bokadinhu di se opinion, dipôs N ta da di meu. Bom, é si, e kria un fidju na stranjeru ten vantajen i ten disvantajen. Ami N ta kumesa pa disvantajen, ki é, prontu, na nos kazu nunka tivi privilejiu di ten ningen pertu ki pudia djudaba nos a toma konta di nos fidju, era nos dos. Era i inda é nos dos. Ya, era nos dos. Na kel altura, prontu, kantu e nase, I nos primeru grandi difikuldadi foi enkontra un lugar pa dexa-l, pamodi ku 5 mês dja pais ten ki ta volta pa trabadju, na kazu di mães é 5 mês, ma na pai dja 15 dia, un mês dipôs bu ten ki es voltaba. Bon, i 5 mês dipôs nu tive ki kumesa ta pensa na un lugar undi ki nu podia dexaba el. I nu enkontra entravis pamodi kes midjoris Creches era mas karu i kes mas baratu e ka era apropriadu pa nos pamodi ami nha grandi exigência foi sempre dexa nha fidju ku algen ki ten mesmu kultura, pessoas ki ten mesmu kor ki mi, pessoas ki ta intende kal ki é nha difikuldadi, kal ki é nhas kuzas ki N ta podia tinha kel un bokadinhu di trankuilidadi di sabe ma el ta intendeba kal ki é nha difikuldadi di kria nha fidju. Nton. Kel-li é un grandi disvantajen pa pais stranjerus li na Purtugal ô na Europa ki é un lugar di konfiansa undi bu pode dexa bu kriansa. I kel-la foi un grandi un grandi prubléma pa mi pamodi sénpri N iziji dexa nha fidju na un lugar undi ki N ta baba trabadju N ka ta tinha tantu preokupason. Infilismenti ka kóre sima nu ta pensa sima nu kria pa kóre. Mas kuzas ben midjora dipôs kuzas kumesa ta muda. Otu disvantajen ki N ta atxa ma é, é kria bu fidju na un na un anbienti ki el ta sta muitas vezes diskonektadu ku ku se kuma ki N pode dize ku ku kel ki realmenti é. Pamodi nos fidju apezar di na dukumentu el é purtugês, Na kualker lugar ki e bai e ta odjadu senpri komu preta. E ta odjadu senpri komu un kriansa afrikanu. Dokumentu ka ta ka I ta. nos tudu nu sabe ma na papel é bunitu, mas na prátika kuza é otus, ok? Nton, ate inda nu ten stadu ta trabadja txeu ku nos fidju a nível imosional di mostra-l ma el é un, nu ta txoma-l di di prinseza, nu ta txoma-l di kuza, ma se kabelu é bunitu, nu ta reforsa kes Partis ki nu ta normalmenti ki muitu pesoas ta dexa pa pa kriansa ben ganha dipôs ô pa el fazedu el na krexe ô na skola algun kuza asin. Nton nu ta trabadja ku nos fidju txeu na kel sentidu la pamodi se mora na Kabu Verdi nu ka prisiza fla nada pamodi tudu kes pesoas ki el ta odja é igual a el. Ali dja nu ten txeu diferensa. I kes pesoas, dexa-m korta un konversa, kes pesoas ki ta oi na Kabu Verdi ninhun ka ta diskrimina-l pa fla-l, abo é preta, ô bu ten kabelu bedju, ô un kuza di un otu. El ka ta xinti dis, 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 mo ki ta fla? Diskonektadu, el ka ta N'é ka xinti. diskonektadu, no, el ka ta xinti iskluidu pamodi otomatikamenti ta oia pesoas ki ten o mesmu nivel ki el, mesmu kor, mesmus kustumis, mesmus abitus, mesmus fala, el ka ta xinti iskluidu. Dja num num ambienti ki ten pesoas diferenti, apezar di muntis podi munti podi ka ser rasista, ma maioria Ten é, sempre, sempre, ten sempre un diferensa, sempre sempri un kel kuzinha sempri ta diferenti. xinti diskabidu, e ta xinti iskluidu pamodi e ta fla nos é ka igual, di un sertu forma nos é ka igual, si ben ki oji en dia kriansas sa ta kria ku mentalidadi mutu diferenti di ki antigamenti, Ou nton forma di iduka kriansas di oji é konpletamenti diferenti di di un bes. Mas ami N ta pensa ma pais deve kontinua ta faze kel trabadju. Pais ki ka kumesa ta faze kel trabadju, pabia kel-li é un trabadju di pais. E nos ki ten ki ta i i mostra nos fidju ma e ma se kabelu apezar di ser diferenti di kel otu, ka ser loiru, ka ser finu, ma e ka menus Olha, tem pode foi meter mais, mas pronto, nka sa ta bai pa la. Pois, Ma é ka menos muito importante penteado. di ki kes otus kabelu. Ta da un koxi mais di trabadju, mas é un kuidadu ki ten ki ta ten. Nton, é é é pais na kaza ki ten ten ki sta senpri ta reforsa ses fidju inpurtan modi ki es é inpurtanti apezar di ser diferenti. Pamodi o ki muitas ves ta kontisi na Europa ki diferensa é odjadu komu un frakeza. Mas no é bu trabadju komu pai di reforsa bu fidju ou bus fidjus Ma diferensa ka signifika inferioridadi ou superioridadi, sinplismenti signifika diferensa. Bu ten ki ta mostra-l, abo é diferenti di kel otu, ningen ka igual a ningen. Mesmu ki kel otu amiga ki bu ten é branka i ten kabelu finu, el é ka igual a kel otu ki ten kabelu finu tanbe. Pô, na final di dia nos tudu nos é diferenti. Nton é kel-li ki é un trabadju ki nu ten ki ta faze na kaza. Kel-li ki é un grandi difikuldadi, é un di kes disvantajen pamodi, prontu, é ka un, é ka un kuza ki ki ta fazedu na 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 rua, é un trabadju ki ten ki ser na kaza. Si kalhar si fosi na Kabu Verdi nu ka ta preokupaba tantu ku isu pamodi sima mi di Kabu Verdi fla el sta na meiu di ses par, el sta na meiu di pesoas ki é igual a el, el sta na meiu di kel anbienti ki el ta xinti avontadi. Nton kel-li é un di kes disvantajen ki ten. N ka si bu ta lenbra más di más algun disvantajen ki bu. Ami N ta kumesa ku disvantajen desdi gravidez, pamodi na gravidez é tudu mutu bunitu, tudu mutu bunitu, ora ki bu ta bai ospital as ves bu é maltratadu, Às vezes es ta fala ku bo mariadu i si bu ka souber responde a altura, principalmente pa un grávida ki ki nos tudu nu sabe, nos tudu ki é mudjer ki dja stive nes puzison, nos é un nos é un algen muitu sensível, kualker kuzinha ta maguanu, kualker kuzinha ta maxukanu. Pa u simples faktu di di es ta mostrau diferensa Es ta fla, ah, ka ten diferensa ninhun, ka sa fla diferensa ninhun, ma senpri ten. Es ka ta es ka ta da-u informason ki bu ki bu prisiza. Bu ten direitus, bu ka ta sabe si bu ka prokura pamodi es ka ta dexa-u sabe. Es ta faze u pusível pa es abafa kazu, pa es ka da-u ninhun informason pusível. Bu ta bai, bu ta ser maltratadu, ki bu sabe ma bu ten direitu a algun kuza, es ta trata-u mariadu simé. I mi N ta fala di. Pessoal, só pa esclarece, nu sa ta fala Li na Portugal, pamodi ten pessoas ki Exatamente, pensa na otu no otu país ki é lugar ki é diferenti, diferenti. mas apesar di nu fla kria kriansa na stranjeru, nu ka spesifika ma li na Ma Portugal li i na na Portugal. ki na nos kazu é spesífiku, di serteza ki ten pessoas ki ka pasa pa Ki mesmu ka kuza, pasa pa mesmu ma na kuza, nos exato. kazu é kel kuza li ki kontise. Kontinua. I, i na Kabu Verdi N sabe ma ka ten kel, kel kuza di ten fidju i di fika ku kriansa na kaza 5 mês. Ami N tive es oportunidadi di fika ku nha filha até os 5 meses, apesar ki Kel-li é un 5 desvantajen. mês, ya. Apesar ki 5 mês, Bu ta atxa N ma ta é atxa ma é poku. poku. N Ya. N atxa ma é poku, pamodi ami ku Pensaba 5 mês ainda pikinoti. nha nha filha sta pikinino pikinoti. Nton ami N ta fikaba frustradu na trabadju, N tinha ki voltaba pa trabadju dipôs di 5 mês, N ta fikaba frustradu, N ka sabe si nha fidju ia kume, N ka sabe si sa ta txora, N ka sabe si sa dentu bersu ta txora, si larga-l la, N ka sabe si el tene I nisisidadi na fralda ki es ka troka-l inda, ki dja faze-l asadura. Pamodi kuzê? É kel konfiansa ki N ka ten. É kel konfiansa ki N ka ten. N sabe ma algen na Kabu Verdi gósi li, si krê dexa se fidju nun jardin, kel jardin ki el ba poi se fidju, konserteza ten un algen la ki el konxe. Pamodi el ka ta bai sinplismenti pa el ba pô-l nun jardin sô pamodi fladu kel jardin li é bunitu, kel kel otu. Nau. El ta bai pamodi el ta xinti konfiansa. El ta ba trabadja, el ta fla si, Nau, nha fidju sta ku algen ki ka ta maltrata-m el, ô mésmu si maltrata-m el, N ten komu sabe, ô N ten komu odja, ô N ten komu algen fla-m un kuza ô otu. Mas ami kel kuza ki N ka ta xintiba é kel konfiansa, pamodi pa más es staba ku algen di nha kor, má nu sta nun país diferenti, ki kuzas konpletamenti diferenti ki di Kabu Verdi, nton N ka ta xintiba avontadi, apezar di nha filha ta fika midjór di ki mi, pamodi óra ki N txiga ki N ba buskaba el, N ta atxaba el dretu, N ta atxaba el dretu, nton el ta sta midjór ki mi, mi ta pasa más ténpu ta pensa nel di ki mi. I kel fika 5 mês ku kriansa na kaza li é un vantajen ki Kabu Verdi ka ten, pamodi nha poku ténpu li un prima di meu tevi fidju i un mês el tevi ki dexa-l ku ku avó pa el ba trabadju. Mas tanbe ten kel vantajen di Kabu Verdi bu ten N pesoas pa fika ku bu fidju ki ka é prisizu bu preokupa. Ten avós, ten primus, ten primas, ten jardin. Má jardin, si ben ki na Kabu Verdi es ka ta toma bebê pamodi bersáriu ka ten, ali ten bersáriu má tanbe ten un kustu elevadu pa isu. I kel vantajen ki Kabu Verdi ten é pamodi sénpri ten un algen ki bu pode konta ku el, mésmu ki é ka família, má ten un amigu, un kuza si ki pode fika ku el mésmu ki é pa bu paga. Mas bu ta bai, N ka sabe splika, bu ta bai ku un sensason más trankuilu di di ter dexadu bu fidju pa tras di kel-li. I voltando atrás sobri i na gravidez, ami xinti difikuldadi es gravidez pamodi N tevi un situason ki N txiga na na médika, mi ta trabadjaba nun trabadju mutu difísil na restaurason ki N tinha txeu preson, txeu stresi, N fika ta xinti txeu preson arterial altu i era prisizu di baxa, era prisizu di baxa pamodi kel stresi txeu sta kauzaba mi munti prubléma tantu pa mi komu pa nha fidju i era un kuza ki ta nkaminhaba pa gravidez di risku. Médika ta djobe nen trosu ta fla ma N ka precisa di baxa. Ma N ka precisa di baxa pamodi ma ah ma tenson altu ma ka ta faze nada. Ki tenson staba pa riba di normal ki N ta kustuma tinha. I es propi na na sentru di saúdi es fla-m ma si N kontinua ku tenson elevadu di kel forma li N ta kore risku tantu mi komu nha fidju ku tudu. E djobe nen trosu e ta fla-m ah ma N ka precisa di baxa. N tanbe N djobe-l N fla-l si, se toki N kai la na txon ki ke ta ranbaxa, se toki N smaia nton ke ta ranbaxa, si inkuantu N sta di pe ku tenson altu mi ka ta ranbaxa, ou seja, ti ki N kai ke ta ranbaxa. Kel kuza foi revoltanti pamodi N ta odja otus pesoas di ses malta li, di ses kultura, di ses di ses di ses país ki ka é prisizu tene nada, é so pidi, ah meste baxa i pontu. Asves nen ka ta pidi, Ta txiga ta radu. Nton é un munti diferensa ki as vezis bu ta pensa bu ta fla si, logu bu ta ben ku kel kuza si é na nha tera ki era si. Si ben ki na nos tera nu ten un munti difikuldadi a nivel di ospital, a nivel di di kuidadus medikus, kel li nu ten li, mas tanbe nu ten munti otu kuza ki li Mas é si, ki la kuidadus nu ka ten. medikus, kuidadus medikus bu ten. Prublema é asesu a kel kuidadus médikus Exatamente. i kualidadi di kuidadus médikus kuandu bo é un algen stranjeru, ki muitas vezis es ta okulta informason, sima Miriam kaba di fla, es ta faze pusível pa es retardau másimu asesu a kes kuzas ki bu, a kes direitus ki bu ten. Kel é únika desvantajen di ten fidju na stranjeru. Agora, ten vantajen tanbe. Ten vantajen ki Desdi gravidez mudjer ta kumesa ta resebe abono, né? Nha, desdi gravidez bu ta resebe abono, ma tanbe si bu ka sabe bu ta fika sen sabe. Exatamente, é É importante tudu ter informasons ki bu informason. ten ki ta prokura, ki bu ten ki ta sabe mo ku ta faze, pamodi es es ka ta dexa, es ka ta fla-u si bu ka bai tras di informason bu sabe kais ki é bus direitus ao longu di gravidez, bu ten abono ki bu ta resebe, pré-natal, tudu, es ta da un apoiu ate bu ten bu fidju inda bu ta kontinua ta resebe ti bu ba trabadju. Ma munti mai li ka sabe disu i ningen ka ta fla-s, es ta, ses odja, ses nota ma bu ka sabe di informason, la bu ta fika. Mas pessoal, Nton. dexa, dexa so, aproveitando isso, pa ken ka sabe, li na Portugal, principalmente na Lisboa, ten munti associason ki ta faculta kes informasons li. Então, si bo é un mudjer ki sta grávida, bu precisa ten acesso a informason, ou qualquer kuza, ten associason na Cova da Moura, ten várias associasons ki ta djuda imigranti li. So ki kes asosiason la ka ten puder di sta senpri, pur izénplu, ta faze. Es ka é mutu konhisidu pamodi es ka ten puder ikonómiku di sta ta faze publisidadi. Gósi N ta aproveita kel-li só pa da un pikenu, prontu, un pikenu ajuda pa un algen ki pode sta ta obi kel kuza li ki pode prisiza. Ken ki sta na Europa, prinsipalmenti li na Purtugal, ten asosiasons, várius asosiasons ki ta djuda pasa informason ki é inpurtanti. Ok, é ki son kiston di nhos djobe na internet e oji en dia kualker tilifoni bu ta atxa. Exato. Desculpa, só pa. Ka ta faze mal. E bu ten kel abono e tanbe un kuza mutu inpurtanti ki munti mai tanbe ka sabe é ma enkuantu bu fidju sta pikinoti até os 12 anus di idadi. Bu ten direitu a oráriu fleksível. Pesoal, kel-li é un kuza mutu difikultativu li na kel país li, pamodi maioria di mudjer li ta trabadja di noti, ta trabadja na restaurason, ta trabadja na fábrika, ta trabadja, epá, na N koizas ki oráriu é sénpri rotativu, i óra ki é rotativu ta panha noti. Nha, mi tanbe N tive es difikuldadi pamodi N ta trabadjaba di noti, N ta saíba 10 óra di noti. Kuza ki é ka sabi é ora ki, prinsipalmenti na invernu, ki ta sukura sedu, e bu sai bu ba trabadju, bu ben bu atxa bu fidju na sonu, ou seja, bu ta konvivi ku el so kel bukadinhu di manhan anti di e bai pa krexe. Bu ka ten tenpu, bu ta sta, bu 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 tenpu, bu ta pasa mas tenpu na trabadju di ki na kaza. Kel-li é un grandi disvantaji, kel kuza ki é más disvantajozu ki ten di é pamodi kel kuza li, oráriu di trabadju ku kriansa. Nha filha pasa pratikamenti más ténpu ku se pai di ki ku mi, pamodi se pai sénpri tevi un oráriu más fleksível ki di meu, ka ta trabadjaba fin di simana i mi N ta trabadjaba fin di simana. I éra un martíriu pa mi tudu bês óki N ta saíba fin di simana pa N ba trabadja, ki N sema N ta dexa-l na kaza i óra ki N ben alvês N ta atxa-l na sonu. I invérnu ta kustaba más txeu pamodi é txuba, é friu, bu ka ta pode sai pa nun lugar, mésmu ki bu sta na kaza. Nton konvivénsia é poku, kel kuza ki nu ten na Kabu Verdi, nu ta konvive ku nos fidju mutu más txeu, nu ten más amizadi, más ténpu, nu ten más oportunidadi di divirti, di konxe, di faze atividadis ki li ka ten. Purtantu, nhos valoriza muitu, muitu, muitu ténpu ki nhos ta ten ku nhos fidju, ki é un kuza muitu inpurtanti, é isensial. Ya, e sima Mira fla, ami tevi sénpri un oráriu más fleksível, mas tanbê N luta sénpri pa pa N sta prezenti. I N tinha un oráriu ki ta fazeba mi saíba sais óra, N tevi ki pidi pa N sai sinku óra pa N pasa más ténpu ku nha fidju. É un direitu ki mi ten i N faze kiston di bati pé, N ka abri mô. Ten kuzas ki N ta fla, nhos pais Kabuverdianus, kualker stranjeru, é inpurtanti nhos ten asesu a informason. Ka nhos spera ma nhos nhos patron ki sa ta ben da nhos informason, ka nhos spera ma é ma é siguransa susial ki sa ta ben da informason. Purtantu, é inpurtanti bu prokura bu propi informason i ora ki bu sta na ses prizensa, mostra-s ma bu sabe di kuze ki bu sa ta fala. Bu sa ta fala sinplismenti, bu ka sa ta pidi-s un kuza, bu sa ta iziji un direitu ki é di bo. Ka simé? Nton kel-li é un di kes vantajen di ser na Purtugal, di mudjer ten asesu a abono, entri aspa, ki ka ta dipendendu di klasifikason di kada kazal ô kada kriansa ki ta dadu, né? Mas i prontu, é un ajuda. Ta djuda-u kunpra un ropinha, un fralda, un kuza asi, ta djuda-u sénpri. Ó, na Kabu Verdi kel-li ka ten. Bu ten fidju, infilismenti, é bo ki ten ki ta Tora bu po. Di bu manera pa ti pior ku atxa kuza pa kunpra bu fidju. Ali ten kel abono ki ta dadu, ki é bon, ta djuda-u, alvês ta alivia-u, pur izénplu, na metadi di mês. Pamodi kriansa ki sta pikinoti ta gasta txeu, el ten fralda, el ten sénpri un kriansa ta duense txeu, nton bu ta prisiza sénpri di kel ajuda. Kel ajuda la é ótimu, é ben-vindu, ma el ta da-u grandi ajuda na mumentus ki el más prisiza. Agora, un di kes vantajen tanbê ki li ten é E fleksibilidadi ki nu nu na pratikamenti kel Djuarma fala un bokadinhu sobri es, ki kel fleksibilidadi di orariu ki bu mas el sta bu ten ki ta iziji, ten ki ser bu a fala, ten ki ser bu a ba prokura bu patron i fala olha N kre sai a partir di gosi N kre sai na kel ora li. É lójiku ki el ka ta txiga el ta suri ku maioria di El ka ta patrons ka ta aseita-u el ku ka ka ku ta kara ka ta alegri. el ka ta fika kontenti pabia el ta atxa ma ma bu pode sakrifika Bu trabadja pa el, ma so ki mi senpri ta fla, ka ten kuza mas inpurtanti ki nos fidju. É bon resebe final di mes, mas ka ten final di mes si bu ka tene algen pu ka ta vale a pena si bu ka sta la prezenti pa oja bu fidju ta da primeru pasu, bu fidju ta ri, ta brinka, ta fase kes kuzas ki é uniku i N ta atxa ma é inpurtantísimu nu sta prezenti. Nton, ami sénpri faze kiston di bate pé na kes kuzas la, pamodi N ka ta abri mô di nen un sugundu ku nha fidju pamodi ninhun troku ki ten i pamodi ninhun patron ki ten. El sabe ma el tanbê ka ta fazeba, el ka ta fazeba mésmu kuza si fosi el. Nton, purtantu, sénpri nha fidju sta en primeru lugar. I basikamenti é kel-la, nhos ten ki sabe kal ki é direitu, nhos ten ki ta prokura pamodi ki nhos spera ma patron ta ben fla-u i sénpri tenta informa ku algen ki dja ten fidju ki sta déntu di asuntu modi ki bu pode jeri bu fora bu vida di midjór forma pa ta pasa más ténpu ku bu fidju. Bu ta lenbra di más algun vantajen ki ten? I N kre riforsa un bokadinhu kel kuza ku kaba di faze, sin di sénpri prezerva momentus ku bu fidju. I ten munti pais ki ta fla, ah, N ten ki ta trabadja dos, tres trabadju, kuatu trabadju pa N pode da nha fidju du bon i du midjór. Akridita ma kel du bon i du midjór ku ta da-l, kel ténpu ku ta perde ku el, nada di kel bon i du midjór ku ta da-l ka ta kunpra, ka ta I konpensa. dipôs é sinplis, é sô kiston di es pensa Ka ta nes mésmu, kal konpensa. ki é midjór rikordason ki bu ten ki bu pai ô bu mai kantu bu éra pikinoti? Foi di kel Bens sapatilha, materiais foi di kel ka sapatilha ki el konpensa. kunpra-u Si é ke kunpra-u ô foi di kes mumentus ki nhos pasa na algun lugar ki nhos baba djuntu. Pamodi é ka ben material ki ta faze un kriansa gosta di bo más. Ami N pode fala pa mi i dja N toma palavra un bokadinhu más. Djo furta ma ka bu da. É sô pa sô pa N da pesoas un pequenu kuza. É inpurtanti nhu ten ben material pa da bus fidjus, má si bu ka tiver si bu da fidju karinhu i atenson ki sta la prezenti, bes material ta ben. É sima tudu kuza, sta ben, é inpurtanti bu bu spesifika kal ki kuza ki é más inpurtanti pa bo. I ora ki N ta fla i ka ta kunpra mumentu, ka ta kunpra kel intimidadi ku ta ten ku bu fidju, kel konfiansa, ka ta kunpra nada disu. I akridita ma ora ki e kria, si e ka tiver kel bu prizensa, kel bu tenpu, kel bu disponibilidadi, kel bu preokupason, Ki nhos tiver na algun situason ki bu ben fla-l, Ah, mi sénpri N trabadja pa bo, N faze óras i óras, N bai madrugada, kel kel otu. E ka ta intende-u el pamodi e ta atxa ma kel kuza li é banal, pamodi el e ka pidi-u pa da-l bon i di melhor. É kel-la ki e ta fla-u, e ta fla, Mi N ka pidi-u isu, mi mi N kria bu prezénsa, mi N kria bu ténpu. É pur isu ki munti kriansa oji ta kria rivoltadu pamodi ka ten prezénsa di pais na kaza. ta sta largadu na rua ou nton ta sta senpri ku algen i kel kriansa ka ta intende po e ta odja otus kriansas prinsipalmenti purtuges sta faze pur tu a es es pode ser kel kes e mas sta faze pur tudu pa es sta prezenti na vida di ses fidju pur isu ki es ta ki es ta trabadja senpri trabadju ki es kre ora ki es kre es ta poi ses kondisons nos tanbe nu ten direitu faze mesmu kuza Ami é ka kontra bu trabadja 2 ku 3 trabadju. Si bu ta xinti ma bu ta konsigi, ótimu. Mas dentu di kel trabadju ki bu ta trabadja, bu ten ki ta konsigi ten ténpu pa bu fidju, prinsipalmenti. Bo si bu ka ta konsigi kel-la ka vale péna. Skese. Ya, gósi N krê. Pamodi, dexa-m sô termina, diskulpa-m. Pamodi bu ta paga kónta. Muitu ben, bu sta trabadja pa paga kónta. Paga kónta. Mas bu sa ta fika mas riku pur kauza disu? Nau. Bu dinheru ta fika tudu li mé. Bu ta paga kontas, paga kontas, paga kontas. Kuantu mas bu resebe, mas paga bu ta paga. Pamo kuantu mas bu ganha, mas gasta bu ta gasta. Bu ten senpri kuza ku ten ki ta paga. Purtantu, ami nha konsedju é u siginti, trabadja sin, konstrui sin, ma poku poku i ka bu sforsa nen ka bu mata bu kabesa pa trabadja 10 10 ku nen sei kantu trabadju pa da bu fidju di bon i di midjor, ki kel di bon i di midjor ke ta precisa é bu tenpu ku bu didikason, bu prezensa. Ka ten dinheru ki ta kunpra isu. Exatamente. Bon, e ami N kre finaliza so pa N so pa N presta un pequena homenagem a kes mudjeres cabo-verdiana ki ta kria ses fidju li na Europa es so. É difiku, é difísil, pamodi anos nu kria nos dos, agora N ta imajina difikuldadi ki é un mai di Un kria el sô. sô, ok? N ta persebe tanbe kes mai ki ten ki ta trabadja dos ku ta trabadja pamodi tudu dispeza di kaza é riba del, ou seja, es ten ki ta faze várius papel. I nton é difísil N fla-s pa es ka faze kel papel la, mas N ta pidi-s pa es ka skese di di sta prezenti na na datas inpurtanti di ses fidju i ora ki es tiver ki abri mô di un 20, 30, 40 euros pa es ka ten medu di abri kela mô di kes kuza la pamodi kel 20 o 40 40 ki bu ta ganha ka ta konpensa kel mumentu sima Miriam kaba di fla. Nton é isu. Bon pesoal kel li é nha opinion kel li é opinion di Miriam ka sei si bu ten más algun N kuza ten akresenta. más algun kuza pa N akresenta sin. I i tanbe ten un kuza mutu inpurtanti ki li ten ki na Kabu Verdi ka ten, bu ta sta na kualker trabadju Bu fidju ta sta duenti gosi li, bu ten direitu di sai pa ba djobe bu fidju pa da asistênsia. Ka ten ningen ki ta inpidiu di faze isu i ka bu admiti. N ta odja, dja N kustuma prezensia pesoas ku fidju duenti, ka ten ningen pa ba buska na kreshi, un kuza ô otu ta sujeita a ba paga algen pa faze-l isu, ô nton fin di simana ta paga algen pa fika-l ku se fidju, ki bazikamenti ka ta konpensa pamodi bu ta ganha un saláriu mínimu, bu ta paga tudu bus dispéza i inda bu ten ki ta ba paga más xis euros pa fika ku kriansa di fin di simana pamodi bu ka ten undi dixa bu fidju. I na Kabu Verdi bu ka ten isu. Na Kabu Verdi bu ten, sima N kaba di fla, bu ten N algen ki ta da-u es apoiu, alvês nen ka ta kobra-u, ki pode fika-u ku bu fidju. Nton é nton é ma às vezes ta txora, ah nha fidju sta duenti i N ta pidi patron pa N sai más sedu, ka ta dexa. Bu ten es direitu. Bu ten es direitu, bu fidju sta duenti. I es si ses fidju sta duenti, es ka sta ba pidi autorizason pa es sai. Es ka ta pidi autorizason pa es sai, sinplismenti es es ta sai es ta bai. Purtantu, é un kuza ki N krê ki N krê fla nhos ki N prende, prinsipalmenti tudu mai kauverdiana ki ta sta li na Purtugal, nhos labanta nhos kabésa, nhos fidju, nhos poi nhos fidju na primeru lugar, pamodi ka ten nun trabadju Ki ta pensa na bu fidju. Ka ten ninhun. Pa es fla-u si, Ah, nau, e ten un fidju pikinoti, xa-m pô-l nun oráriu fleksível. Ah, nau, e ten un fidju pikinoti, xa-m da-l un oráriu sô di manhan. Ah, nau, e ten fidju pikinoti, xa-m pô-l nun tra, nun, nun sekson ki e ka ta faze muti, munti trabadju, ki e ka ta agrega munti pézu. E ka ta faze-u isu. É bo ki ten ki ta inpoi bu rispetu, é bo ki ten ki ta inpoi bu kabésa pa fla si, Nau, ami N ten direitu a istu, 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 ami N sta na es kondison istu, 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 mi ki N ten ki ta faze é istu, istu, istu. É bo ki ten ki ta sta di frenti pa bu bati di frenti, pamodi akredita ma su ka faze kela ningen ka ta faze pa bo. Pois, mas é keli ki sa ta fla, é inpurtanti sen asesu a informason. E é pur isu ki es ta bati tantu na ka pasou informason pa bo. A partir di mumentu ki es pasou informason, es sai mo ta aji di forma diferenti. Exatamenti. E é pur isu ki es ta blokia txeu informason a txiga na pais, a txiga na, é ka so na pais, eu gosi di sa ta fala di asuntu di pais, ma é na kualker asuntu. Nton es ten kel tendénsia na blokia informason, pamodi apartir di mumentu ki bu ten informason bu ta aji diferenti, bu ta rezolve bu vida di forma diferenti. Nton kuza ki N ta konsedja pesoas a faze, pais ô kualker kuza, óras ki ten algun kuza na bu vida ki ta iziji bu prezénsa, informa. I ka bu xinti medu. Ka bu xinti medu pamodi maioria di mães li ta xinti medu, ta fla si, ah nau, si N fla isu N ta perde trabadju. Si bu perde kel trabadju pamodi senpri ka pode fikaba la i akredita ma porta ta abri. Deus ka ta dexa-u fronta si bu sa ta faze algu pa bu midjora bu kondisons i pa bu djobe bu fidju pamodi bu fidju é bu benson. I dipôs Ok? ten un kuza Ka bu xinti medu. Dipôs ten un kuza, maioria di nos ki sai di Kabu Verdi nu ben pa nu skodje, nu ben pa nu ben buska un vida midjor. Pois. Dó ku txiga li, Vida midjor é ka trabadja ku 3, 4 trabadju, vida midjor é ten tenpu, é ten dinheru sin, pamodi bu ben djobe midjor Kondisons kondisons di midjores, vida, mas tanbe ka exatamente. perde kel tenpu ki bu tinha di di pasaba ku bu fidju, di leba-l un parki, kel-li é un kuza, kel-li é kuzas ki mi ka ta abri mô del, pamodi mi N kre pa nha fidju ten rikordasons di mi ku el ta brinka na parki, ta anda di bisikleta, ta ta konta kunpanheru partis, ta ri, tudu kes kuza la, i pa isu N pirsisa sta na kaza. El precisa sta presenti li djuntu ku el. Ki oki el sai di creche, pamodi creche tambi ta fitxa. Kel-li tambi é un di kes disvantaji ki oki creche fitxa. Exatamente, oki creche fitxa si bu stiver na trabadju bu ka ten undi fika ku, ka ten undi dexa Exatamente, mininu ten ki ta pamodi ten paga, horário. exato, ten ki ta paga I si bu amas e. pasa, diskulpa korta konbersa, imajina ma creche, sima creche nha nha filha ta fitxa 5 ora, si bo bu ta sai dipos di 5 ora bu ka ten ningen pa fika ku el, bu ten ki ta paga kada Kada atrazu bu ten ki ta paga más un xis, bu sa ta persebe? Nton ka ta konpensa. Djobe, djobe bus kondisons, djobe midjór. Pamodi trabadju, un kuza é sértu, úniku kuza ki ten midjór di di ki Kabu Verdi li é oportunidadi di trabadju. É úniku kuza ki N odja. Pamodi bu ten munti oportunidadi di trabadju, bu ta trabadja na divérsus lugaris, na divérsus kuzas. Prinsipalmenti Mas, pa mudjer, mudjer ta ba prinsipalmenti pa fóra. mudjer, izatamenti. Mas si bu ten un fidju ô si bu sta plania ten un fidju, Pensa dretu na kes kuzas li pamodi bu ka pode fadja tenpu pa bu fidju, ka pode. Ka pode. Pamodi trabadju ta parse di kualker manera, bu pode atxa trabadju ki bu ta konsigi konsilia bu tenpu ku bu fidju i ku bu trabadju. Ma ka bu sujeita fika na un trabadju ki es ka ta da-u direitu ninhun ki bu ten, ki bu sabe ma bu ten, ki es ka ta kre da-u el. Ka bu fika na kel trabadju pamodi medu di ka paga konta, di ka kuza. Nau. Monti mais alvês pais ta seita sta na kes kondisons la pamodi falta di dukumentu. Na nos kazu é diferenti, nu tevi tevi sorti di kandu nos fidju nase dja nos tudu nu ten dukumentu. Ma ten mai ku pai ki ta ben di Kabu Verdi, sa kaba kontra mi alvês. Nton, mas mesmu asin, o faktu di bu ka ten dukumentu i bu sta imigradu na un país ka ta faze di bu un skravu, ok? Exatamente. É li ki ta kinsa ta bati na kel tekla li, ta fla ma é inpurtanti ten informason. Ten asosiasons dentu di, dentu ô pertu di kes bairu susial pa ken ki ta prisiza di kes informason li, ki ta pasau informason di kuzas ki bu debe faze, modi ki bu debe faze pa ivita ser skravizadu pa patron, pamodi ten monti patrons Patrons, óki N fla patrons é ka nada, é inprezas, é xefis, é kuzas ki prinsipalmenti óki es sabe ma ma kel inpregadu ka ten dukumentu es ta tenta skraviza-l, es ta tenta splora-l ao másimu. Nton. É inportanti bu prokura informason pamodi ten informason senpri pa tudu i kualker kazu di pesoas ki ta ben pa Europa. I bon, ami ka ten más nada akresenta a non ser isu. Kel-li é nha opinion. E Nhos di meu diskulpa-m, ten tanbê. voz un bokadinhu kansadu pamodi N stive afóniku es dias li. Basikamenti é kila. I keli foi nos desvantaji, kel ki nu lenbra. Si nhos lenbra di mas algun, nhos dexa li dibaxu, nu podi fala del na prosimu video. Ten otus asuntus tanbe ku ta ben trata mas a frenti, ki talves podi aborda alguns kusas ki nhos podi dexa li. I bo la na kaza ki odja kel video li, prisamenti bo ki é mai ou pai, bu tiver algun duvida, algun kuza ki nu fala li sin sin ki bu kizer sabi mas, dexa bu komentariu ou prokura-nu na nos redi susial I faze-nu bu pergunta, nu ta responde-u ô nu ta fla-u kel ki nu sabe ô nu ta inkaminha-u pa undi ki nu sabe ma bu pode bai. Pamodi, sima nu fla nhos, nu krê troka spiriénsia. Kel ki nu sabe ki bo bu ka sabe, nu ta nu ta partilha ku bo. Bu ka ta kumesa xinti medu nen nada pamodi nu krê djuda kunpa i pa nu djuda kunpanheru. I tanbê si nhos nhos sabe di algun kuza ki nos tanbê nos ka nu ka sabe, nhos kizer dexa-nu sabe, nhos krê partilha ku nhos, nhos sta avontádi, ok? Nu sta dispostu a responde tudu pergunta, tudu komentáriu, sin ki nu puder, ki nu odja, nu ta responde. I bu kizer dexa sujiston tanbe pa más vídius ô más temas ki bu atxa ma nu debe fala, pode dexa tanbe na komentáriu. Nu ta faze pusível pa nu pa nu faze kel tema, pa nu fala sobri kel tema. Então pessoal, é isso, nhos fika dretu, pa bo ki é pais, parabéns, nhos kontinua nhos luta, um grande abraço. Muita força aí. Nhos fika ku Deus. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.